Сылын ахсын 11 кылаас үөрэнээччилэрэ бырайыак көмүскүүллэр. Ол курдук театральнай хайысханы 11 Б кылаас үөрэнээччилэрэ Айсена Яковлева, Ньургуяна Гоголева уонна Айыына Платонова талан ылан Николай Якутскай Үс ини-биилэр диэн кэпсээнин театрализованнай дьүһүйүү оҥорон эһиги дьүүлгүтүгэр таһаарыахтара. Былыр биһиги өбүгэлэрбит үөскээн сылдьыбыт үйэлэригэр оҕонньордоох эмээхсин ыал буолан олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр баар-суох баайдара кэннилэриттэн хааллараллара үс уоллаахтар эбит. Улахан уоллара саас от-мас тиллэн сир кырса көҕөрөн эрдэҕинэ төрөөбүт. Бу уоллара кыра сааһыттан буорга-сыыска буккуллан сири айылҕаны таптыыр буола улааппыт. Аламаҕай оҕо барахсан аһыныгас санаалаах кыра киһи саататыгар быраатын бытыһыннары, балтын бүөбэйдэ, убайыгар убаны, эдьиийигэр эйээргэ, ийэтигэр иһирэх, аҕатыгар амарах, кырдьаҕаска кыанаас, киһи кэнэ ааттааҕа кини буола оҕолоор. Но Орто уол ийэ-аҕа диэн тылы аан бастаан саҥарар буолуоҕуттан тарбаҕар дьоҕурдаах буолан ону-маны оҥорор, уһанар идэни баһылаабыт эбит. Дьоҕурдаах оҕо дьоһун оҕо Ускул-тэскил устубат, уулуссаҕа улдьаарбат, кээмэйэ суох кэримнээбэт, дьарыга суох дьалбаарбат, сыала суох сылдьыбат, соруга суох сүүрбэт, туһата суох күнүн көрүнньүк ыыппат. Но онтон оччугуй уоллара олус атаах, олус сүрэҕэ суох, аһыыртан-таҥнартан атыны тугу да сатаабат адьынаттаммыт. Түбэм эбит оскуолаҕа барбаппын айкы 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 үөһээ олор онно маны сүдүлэр суһал көмө кэлбит ытын тутабыппын тиэхэтэ чэпчи тиэрэтэ тэбии бычардын тылаһыы барбах быһыы саат суут албын эбиппин атаах эбиппин Арай биир сарсыарда оҕонньордоох эмээхсин Оҕонньор, сиһим ыалдьар буолбут. Мин даҕаны тобуктарым сордоотулар, хатаан да көммөт буоллубуттар. Көрдөхтөрүнэ, уолаттарбыт эрэ көрөллөр иитэллэр. Оннук бөҕө буолбаат. Бэйэ эрэ, уолаттарбытын ыҥыртаан кэпсэттэххэ сатаныыһы. Уолаттары Кэлин, кэлиҥ эрэ. кэлин. Оҕолорбут улааттыгыт, биһиги ийэлээх аҕаҕыт кыдьан буорайдыбыт. Бачча буолуоххутугар диэри көрөн-харайан, аһатан-таҥыннаран бачча дьон оҥортоотубут. Улах мантан антах аны эһиги биһигини көрөр харайар тустааххыт. Улахан киһибит эн туох идэлэнэн биһигини иитэр-харайар санаалааххын? Иитэн аһатан улаатыннарбыт төрөппүт ийэлээх аҕам. Мин төрөөбүт төрүт буорбун олус диэн таптыыбын. Онон сир ийэ илгэ быйан иэнигэр бурдук үүннэрэн, от оттоон, сүөһү иитэн, эһигитини иитиэм, аһатыам. Ээ, үчүгэй үөрэнээх кэс тылы иһиттибит. Аны орто оҕобут тугу гынан биһигини иитэр харыйар санаалааххыный? Таптыыр ийэлээх аҕам барахсаттар. Мин айар-тутар үлэни аан дойду үрдүгэр олус диэн таптыыбын. Онон бу идэбинэн эһигитини иитиэм, аһатыам. Улахан хайҕабыллаах үчүгэй тыллар. Онтон оччугуй уолбут эн тугу идэлэнэн биһигини хааччыйааргын аҕан? Мин да Эһиги кырдьын да бокуорум, ол мин кыһалҕам буолбатах. Эһиги миигин төрөппүккүт, онон аһатар уонна таҥыннарар эбээһинэстээххит. Эппиттэрин курдук улахан уоллара бурдук ыһан, от оттоон, сүөһү иитэн, аҕалаах ийэтин аһатар, көрөр-харайар. Орто уол куоракка киирэн киһи үөйбэтэҕин-билбэтэҕин уһанан оҥортуур, күлүмүрдэс түннүктээх дьиэлэри тутаталыыр буолбут. Бу идэтинэн булбут үбүн аҕалаах ийэтигэр иитэр-таҥыннарар. Онтон оччугуй уол эппитин курдук убайдара аҕалаах ийэлэригэр биэрэллэриттэн аһыыр-таҥнар, тугу да гыммат. Бачча ааскар диэри тугу да үлэлээбэккэ, аҥардас ийэлээх аҕам оонньууларыгар олордун, өйдөн, үлэлээ. Аны биһигин аһатыахпыт, атах Атаахтатыахпыт суоҕа. Мин оҕус буолбатахпын, син хоруйуом суоҕа. Таҥаһым киртийэр. Өтүйэ да буолбатахпын, тимиринэн уонна тааһынан дьарыктаныам суоҕа. Тарбахчааныры быадьар буолахтарай. Дьарат! Үлэлиэххэ маарах булаххына хоргуйан да, өйдөөтүҥ дуо? Аны биһигин иитиэхпит, таҥнарыахпыт суоҕа. Баран да хайаан! Ол мин кыһалҕам буолбатах. Бэйэм толорум! Дьэ ити эппиттэрин курдук убайдара инилэригэр ас да, таҥас да биэрбэттэр. Уол икки-үс хонукка аһаабахха сытар. Ол эрээри аһаабахха өр тулуйуо суох. Хараҥа түүҥҥэ хаххаланан бастаан улахан убайын астаах ампаарын алдьатан уоран аһыыр. Онтон орто убайын дьиэтигэр киирэн харчытын үбүн уоран туттар. Арай биир түүн уорар идэтинэн ас-таҥас булунаары баран иһэн суолга биир киһини көрсөр. Дорообо, бу туох идэлээх киһи Мин диэн ампаары алдьатан ас булунабын уонна дьон сиэбин тэбээн харчы булунабын. Онтон эн туох идэлээх киһи буолаҕын? Биир дьоннор эбиппит батта. Бу күнтэн ыла икки түөкүн уоруйах идэлээхтэр холбоспуттар. Ырааҕынан-чугаһынан сылдьан ыал ампаарын алдьатан, дьон сиэбин тэбээн, үп-ас булунан сылдьыбыттар. Бэрт өр сүбэлэһэн быһаарсан бу икки уоруйаҕы тутарга уонна норуот суутунан сууттуурга быһаарбыттар. Тохтоо! Бу, бу барда, бу! Өр өтөр буолбатахтар икки уоруйаҕы тутан ылбыттар уонна норуот ыар суутунан сууттаан сир кэрэ ньууруттан суох гынарга быһаарбыттар. Ол курдук бу күн бүгүнүгэр диэри түөкүн уоруйах өр үйэлэммэт уһун олоҕу олорбот. Оруолларга аҕа Максимилиан Новицкий, ийэ Эллина Цой, биир киһи Антон Алексеев, полиция Айтал Матвеев, улахан уол Айина Платонова, орто уол Нюргуяна Гоголева, оччугуй уол Айсена Яковлева, автор уонна туруорааччы Саина Васильева, уһуйааччы Алина Игоревна, музыка доҕуһуола Павел Сергеевич, грим Сардана Ригорьевна уонна Айыы оҕото театральнай студия иитиллээччилэрэ.